Yie zuangx mv zungh biouv. Ih hnoi naaiv 4 hlaax 19 lorqc, naaiv biouv-ndom. Biouv dongh wuov yietv ndortv njiec mbui nyei heuc ndom daaih nor nyungc biouv. Oix wetv norm dorngx daaih zuangx norm dorngx naaiv. Wetv naaiv zuangx gaax, zuangx duqv benx nyei fai mv benx hnangv naaiv. Liuz yaac aengx wetv maaih norm dorngx wuov, wuom cuotv naaiv. Yaac zorc dangh wetv dangh norm dorngx wuom cuotv naaiv. Wuom cuotv daaih ndorngh ndorngh nor, ndiev maengx ndorngh ndorngh nyei cuotv, ndiev maengx cuotv wuom daaih. Daaih yie wetv dangh mangc gaax, laengz zingh oc. Naaiv wetv naaiv, naaiv jaax zanc baqv njiec ndau wetv jienv, mangc mv buatc orqc naaiv. Yie bungx njiec aiv deix mangc nyei. Yie lorz daaih, lorz ga'naaiv daaih, saeng jienv. Dapv dapv jienv naaiv, doh daaih zong jienv naaiv, doh daaih dapv jienv, zuangx jienv naaiv. Jangx wetv ziangx daaih mv jaax zuqc ziux. Mv zuqc Duqv zuangx jienv dapv jienv naaiv cingx daaih aengx ziux naaiv. Mangc mv buatc meih loh meih mbuo. Maux yaac daaih tengx jienv baaux nzung ceng nyei loh. Tengx jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Norqc tengx jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Biouv-ndom oc naaiv. Ih hnoi 4 hlaax 19. Siec norm lengh ziangh hoc lorqc. Naaiv hitv naaiv. Liuz aiv diqv dien. Ging diqv dien daaih zong zaih. Naaiv torngv maaih loh. Mbuo aengx mangc gaax norm dorngx, ok. Muonz zanc mangc gaax, ganh nyungc nyei oc. Dangh njang daaih ganh nyungc. Mangc ndiangx buatc hnyouv yaac buatc ganh nyungc. Njang daaih buatc ganh nyungc. O, mangc gaax. Buatc nzueic nyei niaa. Ndiangx yaac buatc nzueic nyei. Mangc gaax ga'ndiev miev. O, mangc gaax. Mangc gaax huaav hlauv. Hlauv. Guai nzengc hlauv. Duqv faaux huaav guai nzengc. O, njang nzueic nyei. Deix ga'naaiv naaiv niouv bungx wuom cuotv. Niouv bungx wuov cuotv daaih fuqv miev wuov. Maaih yietc niouv oc. Mv gaengh cuotv, mv gaengh maaih nyungc. Maaih yietc niouv oc, mangc yietc niouv naaiv ninh cuotv. Cuotv. Cuotv deix buo biei norm biaa norm liuz maengx. Liuz bungx hlo bungx faix, bungx daic, daic mangc bungx norm, norm naaiv yiem huaav bungx. I buo biei biaa norm juqv norm bung. Nzunc nyei se ba'laqc nzunc jiex ndaauv ndiev mingh. Norm aiv nyei. Nzunc mv go, ndau norm youc hlang gau, nzunc go gau, nzunc duqv go gau jangv. Naaiv laic zingh oc. Wetv ndau, wetv louz, wetv gau zueiz jienv, kouv daaih zueiz jienv wuov. Wetv louz, zinh ndaangc mbuo deic-bung wuov nor, mv zuqc haaix nor ndongc naaiv kouv. Mbuo deic-bung wuov wetv yaac mv zuqc haaix nor wetv kouv. Liuz, maaih nyiu longx lo haaix mbuo yaac mv zuqc haaix nor. Naaiv louz naaiv yietv cuotv daaih nor, daaih camv daic za'naaic butv jienv mingh, hnoi za'naaic nzungh yangh ga'ndiev ndau mingh. Doc yaac maaih ninh mbuo ndie doc nyei, ninh mbuo ndie naaic yietc baengh faix nyei mv baac jaaix gorx baeqv nyic baeqv lengh daaih maaiz mv jiex daaih doc. Mv baac dongh gux ninh maaiz duqv daaih lorqc, maaiz daaih, maaiz daaih dorh mingh hietv haaix ndau mv hiuv bingx, bingx jienv haaix ndau mv bei bingx gau za'naaic bingx ziangh mingh lorz mv buatc. Yie haaix ndau mv bei nor zorqv guangc mingh, mv bei mv hiuv duqv. Deix louz naaiv camv ga'naaiv. Louz naaic zinh ndaangc ninh mbuo gorngv, mbuo yiem mbuo deic-bung wuov nor, baeng louz naaic baeng daaih zorqv nzungh gorn lo haaix naaic, pui nqaai daaih buov daaih zoux nyaah mun ndie. Liuz baac maaih deix naaic mv zuqc pui nqaai lorqc, daaih za'naaic baeng daaih nzaaux nzaaux nzengc daaih wuonh aqv. Ih zanc naaiv zoux gong nor zoux mv cuotv nyanc loh, yiem mbuo deic-bung nor ngorc daic aqv. Mv baac naaiv taux naaiv zinh ndaangc mbuo mv baac duqv zoux jiex ndongc haaix kouv duqv zoux jiex nyei, zanc liuz mv aax hun yaac maiv zeiz zoux, cing-mborqc yaac mun mor liuz linc nyei, zueiz jienv ga'ndiev ndau yaac zoux mv cuotv. Orqc mangc oc, naaiv gengh kouv haic, maiv zeiz zoux oc, laengz zingh oc. Lorz duqv nyapv daaih, lorz duqv nyorqv daaih nyorqv, duqv nyorqv, nyorqv daaih ga'siepv deix dien ba'laqc. Deix dorngx mv baac zoux daaih, deix dien mv baac zoux duqv yietc mong lengh mi'aqv loh. Zoux mv cuotv aqv. Zorqv domh porng daaih. Kungx yangh ga'ndiev bungx jienv biux mingh hnangv. Aqc duqv yietv nyorqv daaih ninh, ninh maaih deix nangv nyei, maaih deix nzungh njiec ga'ndiev ndo gau, baeng zungv mv cuotv aqv. Daaih yie mingh tengx jienv zoux daaih. Zuov jienv mangc jienv laengz zingh oc. Deix dien hnangv baac duqv zoux gau. ndiev norm mborqc nor, gorngv zorqv mv zuqc norm mborqc nor. Waaic jiex ndaangc mingh ga'sie ndie maaiz ndongc jaax yaac duqv guangc aqv, yaac mv jangx. Duqv ga'njaaux bei mbuo daic. Mienh baeng yaac qaqv haaix nor nyuoqv daic mienh nyei, maiv haih tengx, tengx. Miev hnyapv daaih ndui jienv naaiv zuqc aengx nzaaux dapv la'fapc tongv guangc. Huaav ziex camv gorx ndui jienv. Deix maaih yietc tongv. Daaih yie daaih mingh dorh la'fapc tongv daaih dapv. Laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo caux jienv mangc tengx jienv zoux oc. Laengz zingh camv oc.